Kardom don marli. Pini neli bangso video pen reply piponji inut chapri YouTubers Samson Hanse aphan. Athe nephan alang kali likan alang alamthe nangkarbok. Alang inutvet abangke nephan nanghai un-edet amat anut kaprek chapri boy, Facebook content creator kali, Facebook cringe creator aphan kachehang. Alangtum banghini call recording a-collabs pensi nephan nangkipu. Lasi halaso a-chapri boy Facebook cringe creator amen ke Basu. Hey, gore gore mukhare pe phata phata chosma. Laso a-CCC, CCC chini ma chinine, chapri cringe creator. Lasi labangso Basu aphan neli aphrang ahut roast ponlo. Lasi non labangso video abangke banghini pen ke roast pon kali, ka-reply dun. So, this video is only for Samson Hanse. Basu aphan abangke mo kaprek arnisi vangji. Ne khuk titi lo ne ke nang video ha. Kelang menen papani thek mo dika nang video ta la. Thek uri ma ko Basu ke. Hor kejun biri kemong video loksi kaselam ke. Lason a-video le selam bom te non ningkan pho throk bak te hospital si kledam pole ma mo ke. Mo hospital lerok an ke. Lasa palo. Call recording pu pen nang langselet o mati ko. Nang ke langselet kali tiko, netum ke nang langselet le. Nang abangsi roaster atum aphan kipu nang limit cross det. Nang lam kaningje abang nang limit chibipedet. Apar apar si ningje bare. Angko ne ke nangphan nangtheknong ta dingpiklo sita thang nangpupe. Call recording bo upload non. Sitame non ke nangphan ta nangjong nangkokpo. Athe nang ri chimunsi nephan nang pekeng paphrang. Ne ke netum ta lake kachinine binong jat pu ke kali mati ko athe funny aphan pusi. Ne ta ke roast ke funny aphansi kabonailo. Hala kelang atumsi theknangpo. Pudam te amethang atumsi itum aphan nang ke roast dun atum abangsi kilu thulo. Ne ke an akilu an ta ne arje an ne klanglang. Nang ke kere set abangsi putangte nang si an aklem hurlang. Arje pu ke phelopik alamlo. Lasi roast pu kopilo nang chini ma chinine. Lake kelang atum ke thek apotsi roast aphan ta funny pu kachinilo. Roasting aphan ta nangtum ke kachinine ke thekthe si kangnek choi kasorsa pu koklo. Lason pulotangte Kapil Sharma aso ta ingnek me ason sevdetpo. Jongsi roast le pavedet pulote. Karbi alam arjan tha do aseng nangtum ta langlongpo. Hai che, non her hera osomar lang meyok. Nejirpi nangkipu aphi ingdak kelang osomar pu. Aseng alam arjan abangke helopik alam. Halabangso alam arjan along kapaklang KSA Z ta ho. Ei Arleng Thetung lapuson akam klemkledet ta ho. Ei Arleng Thetung tovar vanvedet ta ho. Hulhai kemar phono ke jongdam ke. तुम दोनों भी इसका इस्तेमाल करो। Sita roasting ke chinilo, sita isi ke roasting ta kapatherak dam a-system mati ko lata. Kangnek ichoi hui hui ta do, kasorsa dam alamthe ta do mati. Roasting pu ke kangnek i pulo. Kasorsa putangte English pen ke insult pulo. Lasi ladak insult pu along ke kachiputot ta dopo. Lang abang a-roasting pulote kaike ta kethan dun. Teri kethan pulotangte konatsi roasting along keledam lang. Kethan pulotangte advice si pupo he. Konat school along tum kedun. Nai phong tum sada. Roasting nang kapatherak ajat kali roasting video pulote netum therak nangbin ke kopi apolon telak. Nangtum katherak nangbin ke nangtum methang kacheplang kechokche pulo. Nangtum nangcheplang me-et te therak jok phloji ke. Netum le nangtum aphan kapatherak kalilo. Lake nangtum methang amatsi nang methang aphan chepatherak ronglo. Karbi Anglong arat amonit atum abang nangtum aphan nangpupre. Therak chetha, katherak thek abang pulote. Ko bang, asa bole famous chet lo, tema asa bole hit chet lo, bole te sirak rak pu di nang yo pu he. Nangtum ason ke viral ke, ne ma phak le that ok te, kilometer pho throk menta, uha te me phak that nama mang lang pu tum mang dulang. La viral ni chot chot amonit aphan roasting longle ta alang methang sita la-an ke subscriber amethang a-channel adim ta longle ko. Ne ke viral muchot amonit atum aphan lake roast kali. Ne ke short film aphan ta review pidam. Channel chethang thepin pin atum aphan ta lang. Lasonsi atumi heta ne video van. Ramesh Tisso Creator YouTube channel along keklang a-video aphan. Alangtum a-channel abang ke monetize longle lang. Lahai ke kacherap lo. Ne along kedo a-audience atum ta hadak dampo. You primitive man. Non roasting video pupo la viral muchot chot atum aphan roast dunpo. Monit ne ne theklonglo ho, laso monit kopisi pu-i ma pupo play dunpo. Ke hapu ke subscriber ke berang tum atum me berpo yatpo. Ne non 13,000 subscriber kelepo. Sita ne ephong bak elong bak video along ta ne channel nang subscribe dun tha ne pupe pin la. Lapu-an a-subscriber ke-ong ta nephan kachinghon pensi nephan nang-subscribe dun. Nang channel along ka-subscribe dun hala nang thumbnail along amu vangve photo kebi tangte ti pusi kevang chot. Ne ta ajir ding hoilo nang number. Nang pai nang pu atum nangphan nang check rat ma ko, latum non ephong ke nang mahang klangkledet te. Call recording si ke-upload pusita video call a-features ke doji pu ko. YouTube otset ke. Lasi nang Basu a-number idam ra le di, nang inut ke hahidetlo he. Top men men pangnek khuk pangnek khuk yat thek o mati nang ta. Bas to video kelang men ke ingnek khuk titilo. Hala kangnek ta, ta netum rong anu kangthong ni si kangnek. Lapen hala amek kavedet abangsi langme-o puta kaningje. A channel aphan longlo chemathasi. Samson Babu, nang ta kopi aphansi nang channel along video ke-upload donte. Channel kepagroji aphan kali pu tangte unlisted bikok tema ko. Mo nang jirpo nang hangte paklang loklok on tema. Tonte sir ne an chodam lang mo. Chok. Bor thubom na. Ne karjulong, nang asoson achapri ke an choji ta reng pu mejong bu. Lasi Samson Babu, la-an ta mele bo nang ka-reply dun ke. That's it for today. I hope you guys angry it.